Mâ nsa pau gai makbe suage haimena ze video like, comment, share ze subscribe tew gai ra kiam gai de lei. Aipaube video ze i ne bangbe mâ lei, kagene Ukraine kedei ge drone ne shot tew lu ze social media ge penui ne share tew gai beibe gene download tew lu ze aige ningnui ze kacheîne mâ ndu lia gai ra hangge i ne rang gai de lei. Ukraine force, Ukraine chipaîme ne Russiame gu 35 Army Command Post penui wang ze sau ze sau ntak kaibe heki, Ukraine Kyiv taige bambe penui gu camp command post ze Ukraine forceme ne tew nsia kam ni de lei, missile ne kapkeu ze. Aipau video footage ge anui chuna ngau ze bam ze Ukraine chipaîme ne penui attack tewbe luage drone ne kap ze camera ne lu gai beibe video anui chuna ngau kau de lei. Ukraine chipaîme ne Russian chipaîme gu command post penui wangkandui gaibe heki 35 missile bomb ne kam sia kam ni de lei. Chige ziemmena du kekie ze chai di de lei ze reportme ne sa lei. Aipaube video footage de the Commander Chief of Armed Force of Ukraine, Valery Zaluzhny kacheubepeu ne Facebook ge share tew gai kau de lei. Kena keu zie 24 kum 2022 mai gene Russiame ne Ukraineme herei chu ze kezingkeu hezie 16 riâ herei chang gaibe ge pelane tew ze Russian chipaîme 13,800me chai chang de lei ze mâ pau gaime ne pau gai de lei. Zai pelane tew ze penui gu gari tank sia dibe 430 sia chang de lei zai armor combat penui hereitewbe gari 1,375 sia chang de lei ze sa lei. Ai de lei, nai'nsangne Zeme News mâ nsa pi ra hangge share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.